M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Bwezi lenileni ndi uti kuti ndi zotheka kupeza bwezi enieni. Nanga banja likhale liti ndipo lizitani? Takumananso pa tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu pa 28 February 2025 pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu amene akuchokera m'buku la Mphunzitsi. Mphunzitsi mutu 6 ndime ya 5 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Priska Kamanga, a Teresian Sisters, kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Komanso pamene tikupitiriza kusanthula uthenga wabwino wa Mariko. Mutu 10 ndime ya 1 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani, kuchokera ku Our Lady of Peace Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Tikupempheni kuti tikhale limodzi pamene tikulangizidwa za umoyo wathu wauzimu komanso wathupi. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Mawu abwino amachulukitsa abwezi. Munthu olankhula mofatsa, anthu ambiri amamuyankha mwaulemu. Amene umanyanjana nawo azikhala ambiri, koma okulangiza akhale mmodzi yekha mwa anthu 1000. Ukapala bwezi uyambe wamuona mmene alili, usayambe kumukhulupirira msanga. Pali ena okhala abwezi ako pamene zikuwakomera, mmenemo pa nthawi ya mavuto amakuthawa. Abwezi ena amasanduka adani mpaka kukuchititsa manyazi poulula mikangano imene unachita nawo. Pali abwezi ena okonda kuzadya nawe, koma pa nthawi ya mavuto safuna kukuyandikira. Ukakhala olemera amakhala anzako, kumakuthandiza kulamula antchito ako. Koma ukasauka amakufulatira, amakuzemba, iwe osawaonanso. Uzikhala kutali ndi adani ako, ndipo uzikhala wochenjera ndi abwezi ako. Abwezi okhulupirika ndi ngaka yolimba. Aliyense opeza abwezi otere wapeza chuma. Abwezi okhulupirika nga mtengo wapatali, kukoma kwawo sikungakuguluke ndi ndalama. Abwezi okhulupirika ali ngati mankhwala opatsa moyo, oopa Ambuye. Ndiwo amene amapeza abwezi abwino, monga amene alili iyeyo. Abwezi akewo ali momwemo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mthenga wabwino mungadalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adachoka kwa Kaperenawo napita ku dera la ku Yudeya ndi ku dera la kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani.
anthu ambirimbiri adasonkhananso kwa iye, ndipo monga ankazolowera adayambanso kuwaphunzitsa. Tsono kudafika Afarisi ena namufunsa kuti, kodi nkololedwa kuti munthu asudzule mkazi wake? Pomufunsa chonchi ankangofuna pomupezera chifukwa. Koma Yesu poyankha adati, kodi Mose adakulamulani zotani? Iwo adati, Mose adalola kuti munthu azilembera mkazi wake kalata yachisudzulo kenaka nkumuchotsa. Yesu adati, Mose adakulembera lamulo limeneli chifukwa chakukanika kwanuku. Komatu pachiyambi paja, pamene Mulungu adalenga zonse, adawalenga anthu, wina wa mwamuna wina wa mkazi. N'chifukwa chake mwamuna azisiya atate ndi amayi nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzasanduka thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi munthu asazilekanitse. Pamene adalowanso nyumba, wophunzira adamufunsa Yesu za nkhani yomweyi. Iye adawawuza kuti, aliyense amene asudzula mkazi wake nakwatira wina akuchita chigololo, ndipo akuchimwira mkazi wakeyo. Chimodzimodzinso mkazi asudzula mwamuna wake kenaka nkukwatiwa ndi wina, nayenso akuchita chigololo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa ina Ambuye Yesu Kristu. Kodi bwezi lenileni ndi liti? Ndipo ungamuzindikire bwanji bwezi lenileni? Nanga banja lenileni ndi liti? Mawu onse awiri atsiku la lelowa ndi mawu amphamvu zedi, pakuti ndi mawu amene mwatosefe atikhudza ndithu. Poyamba, mawu oyambawa amene achokera m'buku la Mphunzitsi. Bwezi. Tonsefe tili ndi abwezi osiyanasiyana. Tonsefe tili ndi abale. Ndipo tili ndi anthu amene timakhulupirira mu zambiri. Tayenda kulikonse kumene tapitako timakumana ndi abwezi ndi abale. Timakumana ndi anthu osiyanasiyana. Muzaona nthawi zambiri pamene tikuyenda moyo wathu, pamene tikumana ndi anthu aja, anthu ena aja amabwera potengera ndi mmene tilili mu nthawi imeneyo. Ndipo pa zimene ife tili pa nthawi imene ija, aliyense adzazipanga associate ndi ife. Ndipo nzachidziwikire pakupanga zimene zija, chilipo chimene anthu aja akufunapo mmoyo wathu. Ndipo nkuunikaunika mphunzitsi sakunama ayi, akunena mwamphamvu ndithu buku limeneli la Mphunzitsi. Pali ena okhala abwezi ako pamene zikuwakomera. Mmenemo pa nthawi ya mavuto amakuthawa. Abwezi ena amasanduka adani pakukuchititsa manyazi. Alipo anthu amene adzabwera mmoyo wathu kuti lero muli ndi ndalama, chimwene achimwali. Adzakhala abwezi anu kuti ndinu okongola, ndinooneka bwino. Adzakhala abwezi anu kuti muli ndi udindo, ndina president, ndina MP, ndina minister, ndina bambo mfumu, ndinu wansembe. Adzabwera abwezi nabwera pafupi nanu. Kuti konse kumene mungayende adzafuna kugwireni mowa, mucheze nawo, mutane zindeze, adzakuyamikirani kwambiri zedi. Koma si onsewo amene akubwera muchoonadi. Ndi akunenetsa kuti alipo mwa anthu 1,000 sankhapo munthu mmodzi yekha amene ungathe kumva malangizo ako. Kunenetseratu nena kuti ndikovuta kupeza bwezi lenileni lokukondadi kuchokera pansi pa mtima. Koma ndizothekanso kupeza bwezi limenelo. Ndipo litapezeka bwezi limenelo, ulitenge ngati ngaka yolimba. Sikuti tonse ndoyipiratu ayi, tonse ndolephereratu ayi, sikuti tonse tikamakuyandikirani tonse tingofuna kudyereni chuma chanucho ayi. Ena kumakhala kutiyandikira kwachoona ndithu. Koma kuti umuzindikire pali ntchito.
akundiseketsa kunena kuti alipo anthu ena amakhala abwezi makuthandiziranso kulamulira antchito ako kukuthandiza kulamulira antchito ako pamene zili bwino zili kuyenda kukulangiza bwino lomwe ya izizi timatere izizi koma mutere izizi koma abwezi ndi omwe aja tsopano zikatembenuka onse amakuthawa ndipo amamba ndi omwe aja tsopano kukuyalutsa ayi amene uja timadabwa naye ayi ife nkhale timenda naye sikuti izamatuza izamatibisira pakuti zinthu zatembenuka tsopano eni umatsala nazo wekha zinthu ndipo ndi anthu amene oipitsitsa kwambiri zedi amene pamaso amakusekerera zonse ngati zili bwino lomwe koma akapita kuseli ndi anthu oyipa kwambiri zedi. Mwina tingathopereka chitsanzo cha gule wamkulu amene pena amatha kuoneka kunjaku ndi chigamba china masiti zoti mkatimo muli zotani ndi abwezi amene timakhala nawo nthawi zambiri. Tati be careful ndi abwezi onse amene timakhala tikubwera nawo pafupi tikuyanjanitsa nawo moyo wathu ndi anthu omwewa amene adzakuyalutse ndi kukuvula ndipo udzakhala wekha patsogolo pano ndipo umatsaladi wekha mmoyo uno. Mbwezi weniweni utampeza mmoyo uno musamalitse. Tsoka kwa inu nonse abale ndi abwezi amene mmabwera kuti mumononge munthu wina. Muli ndi tsoka lalikulu kwambiri mmoyo wanu. Ndipo kwa ife tonse amene timalandira abale tiyeni talandira anthu omuchoona. Uthenga wabwino ukutikumbutsa tsopano kuti thandiza zakumvetsa tanthauzo la banja. Ekleziya Katolika amanenetseratu bwino lomwe kunena kuti ikamakamba nkhani ya chigololo ikukamba za maukwati amene ndi anthu amene angopanga zachisawawa nalo wana mosatsatiza dongosolo la mpingo kapena kumpempha Ambuye Mulungu. Khristu uja pakuyankha funso limeneli akubwerera pachiyambi pomwe pa zinthu. Adalenga anthu wina wamuna wina wamkazi nabweretsa pamodzi ndipo adafuna amene akhale mpaka kalekale imfa yawo. Makamba kachisawawa chathu chikomera kwathuku mpaka timampanga zinthu zachisawawa ngati sutsatira dongosolo limenelo tsopano mpaka zimatchedwa chigololo. Mu Ekleziya Katolika zinthu zimene zikhoza kuthetsedwa bwino lomwe koma ukwati umene afika pamaso pa Ambuye Mulungu nudalitsidwa ndi wansembe kapena dikoni movomerezeka ndi mpingo, wansembeyo aneka awiriwo ena tonse onerera tilibe mphamvu zakuthetsa ukwati umenewo mpaka pali kusiyana pa makwati amenewa. Osamalimbana kuti akamba kachigololo kamba kachigololo wichi chigololo. Nkhani ndi maukwati amene timangolowana opanda dongosolo kufika pamaso pa Ambuye Mulungu. Zimenezo zonlowana zija mukukhala muchigololo potengera chikhulupiriro chathu. Ndi zomwezo timakhala timavutana nazo kulalikira misika yacha be careful. Akadakonda Ambuye Mulungu mukhale abwezi eni pamene mukayamba moyo wa banja uja. Mpaka mpingo wa Ekleziya unanena kuti okay pazikhala kaye nthawi yakuti mudziwane mitima anthu ono. Osangoti lero ndi mata kumana kunsika tiyeni. Samatelo ayi. Khalani kaye miyezi 6 kumene kuposerapo zaka kumene mudziwane ndithu muchotsane mtima ndithu kumene pachibwezi paja pamene muzindikirane. Akhale mzako ameneyo, akhale m'bale wako eniweni ameneyo. Ungathe kuselewulana naye munthu ameneyo, magemulana naye munthu ameneyo. Limenelo lidzalimbatu ngati banja ndipo patsogolo pasadza kuyalutsa ngati ameneyo mutati mamasukana timamva chisoni ndi kulira kwa basi zedi. Kudalitsa ukwati lero 2-3 days tazimvera kunsika tukazimvera pamadzi tukazimvera kuti amene aja musamangwaona. Zoyalutsa nazi izi mukupeputsa nazo banja. Ambuye Mulungu ayike umodzi wa anthu onse amene akubwera mu banja ndipo kudziwana kwenikweni ndi kusamalirana kwenikweni kuti umoyo wawo waumodzi upite patsogolo. Ambuye Mulungu atithandize ife tonse kukhala ndi abwezi oyenerera ndipo tonse poyandikana munthu nzathu timuyandikire ndi zolinga zabwino. Amen.